longlo 29/6/2021. Anke nelitum join damlo 2 tarik arni June. Koson ningkan lo? La pini lo 2021 aningkan lo he. Join damlo la East Division DFO office. Dak join damlo, join dam pen hadak bang nang accept un-e, nang accept un pen koson lo sir, men tu milom si pini po pu arjulo pen bang nangchekobor noi pu le he. Nangchekobor noi pu pen chekobor dam ta pini nelang avelang, mane weekend avelang, lasonsi nangthan un. Non nangkeklem pivek abang ke la forest keklem asai ki le he. Alangli men ke Sadhana Timungpi pu. Alangli non dak Central Range alongsi keklem. Chechini khak ma nangli Sadhana? Chechini khak men lason arju pen pini le he lason klem pu pen amatsi bang nanghanglo, nangklem pipo, koyat ma nangklem pipo, la-an tangka nangji nangpulo he, amatsi to, amatsi choram chorong pen ta tangka abang pidunlo. Ko-an la tangka pidun? Tangka abang ke isi ra ingkoi, 1.2. Kopi a-post pensi? A-post ke poisa ta ave yat, la-an kedo ta kali pu amatsi casual worker si pini ke ladak itum kehang. Casual worker si non ta la appointment along ta casual worker si ketok. Nanglitum la tangka kipi ahut ta alangli abang kopilo nangpudun ke labang? Tangka kipidun aduhu mane tangka pidet pen penap penapdik milom si nangtum join longphit pu aphansi nangpu. La-an pen ta tangka pidet pen aphi nelitum ningkan isi susi lang bon, ningkan isi ra ibeng pleng pu dokdok la susi laso appointment kelong, appointment longlo, appointment longdet ta non nelitum join damlo, join damdet ta non ta mane duty si klem longledetlo. La salary ke aphi lamlo, la duty an ta non join dam longle. Kejoin dam komat adim nangtum support, kejoin dam ke ladak DFO lo, East Division accountant si nangdeng lo, accountant sir. Nelitum dam, ahem kedampiklo. Kachetong dam ahut ta dolo, chetong damde si ke-ong. Chetong dam ahut kosonlo kam. Chokpo laso akam e asapso chonghong chetnoi, pini chetnoi lason pen aningkan parkrak lo he. Parkrak pen aphi ke nelitum lapu kalilo, nelitum ke kam ta nangnelo lason ya, alo non son nahok ta klem longle, alo nelitum chot-lok ke koson lang. Tangka si lagi le nelitum nangkipi an atangka tame nangchipi nangpo pusi kipu damlo. Nangli asap klem alo kaprek dolang? Nanglitum ahut kachechini, nangli kachechini te. Non dak nelitum klemrap, non ladak nelitum kedo abang ke banghini lo la, nelogot nangdun la. Mira Hansepi ladak ne isivet appointment alo alongsi dolo he. Nangli men abang ke? Neli men abang Harmon Rongpi. Hala Sadhana Timungpi pu ke forest along kopi a-post lo alang dak keklem? Alang forest guard bon. Forest guard, eh? Te nanglitum non laso aputhak chuchedetlo mati ningkan si apor nangkoklo apotlo si Karbi Anglong Autonomous Council Forest AM lo, CEM lo, nangli ahin pen, nangliphan kopi nangli choningri ji, puji ji lo? Neli abang choningri kangtung ma pu henlo, mane non la-an wan ne do appointment lason arjulonglo, appointment kipi, illegal appointment pusi pudamlo, lason rak si non itum ta lason illegal appointment si longloklo lasi. La jintu keklem vek, nangkeklem pi vek abang ma belek atum aphan keklem pi abang sitame atum aphan mane sodak pen alang mane nang-ingsai pipo pusi mane choningri kangtung. Nangli pen Sadhana Timungpi aphan kopine puji alam do ma? Puji alam abang do ke lalo, mane jintu non itum aphan nangchongthuilo, nangchongthuilo tame non kevangjilang oi lason kejudet kethekthedet atum aphan mane chongthuithedet si kemeji pusi neli kipu kangtung aphan. Nanglitum ateng te Sadhana Timungpi abang ko-an aphan si lason illegal appointment kipilo? Neke amonit atum hai chinidunde sitame karjulong abang e dolo bon, mane lason non son media along nangke-face ahe atum abang ke dolang bon. Mane neli kamatha dam pen abang ke. Oh, dolo, labang ke ne damlo, abatai si hisap un-elo. Kintu alang duty keklem vekvek adim along damlo. Alang duty tang ke ne ke dak Assam Rifle First Gate alongsi dak duty tangtang, dak ta damlo office lo. Alang office duty hours ahut tame damlo, chingki chethan ta la mane iliphan nang respond pe. Mane alang nang respond pame kake, nangchingki nangchethan pame kake. Amatsi nelitum ta isi pen ke ining kethilo, ining jangje ta dolo he. Non nangli abang ke apoisa ta nangchevek nangji pulo ma, asakuri longvek nangji pusi nangli matha? Non abang ke tangka pu ke latum ke nangchevekpelo. Athe chingki chethanlo. Non abang ke tangka pu ke ne nangvek thekthelo, asakuri kosonsi mane kapalongji kapachokji ma labangsi pini nangpo pusi nangpu he, ta non anta thangta respond avedetlo. Ahem dam ta chetong amde pen arnisi alang duty keklemvek along damlo. Laso ahut mane chingki chethanji pulo alang ke asopo pen banghini nani belek personal pini akam do ta ho, amatsi nelitum ta nangka-avoid mane ke cut ya lo. Mane ta aphi kengkeng dunlo, laso aputhak pini dunlo. Lasi tangka nang meneng che-avoid nangpo na pini nang nephan ke pu pen alang aning kithi pen nangpulo. Pilo nangtum nangvithek ke media ma piji pidet noi anta iphan mane dom nangpilang. Ta so arloso abang. Thang chevek thek. Oh, lasi neli ta non abang ke ining jangjelo. Lahai pen pensi non abang ke press meet pidetlo. Adhuna itum neliphan nangkeklem pivek la ajirpi labang ta neliphan nangklem pipo pu nangchak pen jintu alu abang jin appointment le hini longlok lote isi abang ke nang purial aphan tame nangpaklem longpo pu nangkechak pen 20,000. Documents nangjoma noi pu pen 20,000 nanghanglo, neli laso ahut memen 20,000 ave amatsi 15,000 pidetlo. Pidet pen aphi alang nini nithom pen aphi phone nangkori thulo, laso apoisa nangchehang thulo amat neli ta aphi pidam thulo, la-an atangka ave amat 4,000 lo, total ke 19,000 ke pilo. Non ta poisa chehang damlo, poisa chehang dam, chehang dam pen longle aphi nangpilo 3,000 la-an. Lasi la ta la isivet. Amen chini ma? Ajirpilo, amen ke Gongga Ingtipi. La ta alangli ta forest asaikhi lo, lake Hamren si keklem pon. Lalo. Alangtum banghini chelangpet pensi laso. Oh, alangtum banghini ke jirpi pilo la mane bang aphan non son kasalak kopine ke latum mane dolo, non neliphan det nangkasalak alam kalilo, lasi neli non rat atum aphan chuniri kangtung abang ke la, non aphi ke la banghini arloso along abang ke ludun nangnelo pusi rat aphan pachini. Pini pusi kehanglo, kosonlo. Chechinine neli abang ke neli po atum si kachechini. Neli po atum si atum neliphan ta nangkejapon. Alo ladak kachingki dam nangji. Lasi neli po atum si kachingki kachethan kosonson si keklem ma ke neli abang ke tha chinine. Nangli ke kopi a-post pensi keklemjinji pulo ne hadak kachingvai ahut? MR si nangpaklempo pi ala di, amat ke kosonlo permanent nangponpo pusi nelitum aphan nangpulo, chonghong non pi ala di. Amat la ta chonghonglo, poisa ta thondamlo. Ko-an lo poisa pi ke nang? Poisa abang ke lake lakh isi ra ingkoi ra pho. Ano pi. Laso tangka komat aphansi pidam? Sadhana Timungpi alangli rideng si pidam. Ante non laso tangka pidet pen nangli kopilo matha non abang ke? Asakuri cheklem long nangji pulo ma, poisa ta nangchevek nangji pulo? Oh, neli abang ke asakuri si klem long nangpo. Nangli hem ke konat lo ne? Neli hem ke Disama number 2 Rongali. Samena. Lapu abang ke neli sopi lo. Pusi neli tepi Sadhana pen aphrang pen ta kachechini lapu ta kali. Sitame neli mu pen ajoksi alangli nangpachinilo, lapen alang pen chingkilo. O lason MR ke dopik korpu pu alangsi nangpu, amatsi ante tepi itum ta duk ongsung onglo, bang atum ason alakh alakh asakuri ta chonamdun un-e. Apotsi la MR Karera abang ke nang nangpachunpi thekji ma, o nangklempi thekji pusi alang neliphan nangpulo. Pusi tangte tipine ajeling pen tame nang nangrap tha, itum ta bangphu kaprek kalilo pusi nangrappo. Pusi 70,000 apko nangji pusi alang neliphan nangpulo ya. Si neliphan nangpulo, lasi neli abang ta to ram rong pen sitame ne ripo lapen nangpipo. Komatsi neli nini nithom aphi abang ke la Jayanta Medical adung a-hotel along, hadak alongsi neli la 70,000 apho tangka alangli riding pilo. Ladet pen aphi laso tangka kipi ke lake 2019 aningkan. Kecheng ke ho 19 penlo, 2019 penlo nangkecheng ke. Lasi halaso ahut vangbom, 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 lasi ningkan isi pardet pen aphi abang ke alang abang ako neliphan nangputhulo, o pulelo korpo, 4 grade le direct, sir ta 4 grade le paklempi non, lasi 1,50,000 le nanghangpi non pusi neliphan nangpulo. Lasi neli abang pulo, o tepi lapu-an atangka abang ke ne ke ave kopulo ma. To, ne nangtum ke cherap chiri lapuson athai do apot, la 4 grade si melo, kecheng pen 15,000 longphitpo pusi neliphan nangpulo. Lake laso alam ke nelitum kachetong abang ke la Diphu la Himalaya Hotel alongsi, daksi alang vanglo, daksi nelitum chingki chethanlo. Lasi neli abang pulo tangte, nang nangrapji mante tepipo, ne 20,000 nangrapdunpo. Ne methang atangka pen nang-ik ta chuhesi chevoi langpo, laso atangka kadokave asapso kelongji ta do, lapen ne 20,000 nangrapdunpo. Lasi nang abang ke 1,30,000 abang ke nang aling pen sitame nang nangri non pusi neliphan nangpulo. Sitame neli ta 1,30,000 an kipi abang ke un-edetlo, 1,20,000 an abang ke neli alang riding pilo. Si laso 1,20,000 kepleng un ahut abang ke neli pulo tepi, ilitum itum ke alo le kadokave le kachetok ta kali, si ning arlo si kachetoklo. Te ne nangphan ta ne nang bisas lo, nang bisas asonthotsi nang ta akam nangklempi non. O matha nangnelo, pulo abang ke ne nangklempipo. Pu ladet pen aphi abang ke lapu jat alam ta avelo. Lapusi dam joijoi, dojoi, dojoi, dojoi ke la non 21 an nangkelutlo. 21 aphrang aphrang abang ke neli, hala neli mehai Longki Terang, alangli pen chetong amatsi, chu nangli nangthanbom la neli munhai atum aphan akam ke kosonlo ko. Titi ko neli tepi ansi neli paklemdunbomlo tame jo non puta thang alam ta ave, ante ne sir aphan arjulang de, a-list dodun ma dodunde ma pu alangli pen neliphan nangarjulo. Si alangli abang phone call lo, Mira Hansepi pu a-list dodun ma ko pu alangli abang arjulo. Si alangli ke nang an check tangte, ne check lang ante pu laso check lo, amatsi Mira Hansepi pu amen abang ke avedetlo. Tabang atum ke appointment longbomlo mati ko, kopi pulo nang ha 2019 pen non anta amen klangdunde de kosonlo. Pu nangli non amat nangli chedamthu non pu amatsi neli ako neli tepi along chedamthulo, bang atum ke lapuson klem longbom le kopi pusi ne hem oso ke non puta jat ta klem longledet ma tepi pu sir atum pen lapu neli birta, ne birta ke-en abang ke a-list ta ave, jat ta ave pu ke kosonlo. Pu labangso alam ne abang Singhason Hotel alangtum hadak longnit hotel kangpu do. Si hadak si neli laso alam neli pulo. Si alang abang haladak amatsi inut aparok aphan alang phone call phitlo. Phone call lo. Si alangtum staff isivet tahai po. Si hadak phone call lo, lasi alang abang nephan nangrap tha. Bangphli pho ne monit atum do, lasi la nangprapjin pen kam nangklem tha. Amatsi neli abang matha, o nonsi labangso akam keklem chenglang. Pu sitame neli jat ta pupedetlo, akam abang nangpachunpi non tepi pu matha nangnelo korpu. Pu man ke la 21 nanglutphitlo, laso abang ke appointment letter abang ke nangpiphitlo. Si laso appointment letter nangkipi un neli sopi atum abang join damlo, jatlo. Tabe hadak accountant nang receive dunlo, nang receive dundet pen aphi chiklo jonni jonthom aphi neli methang matame chedamlo. Si lason lason nang appointment Dak nangkejoin ke kosonson lo sir. O council si non ke puthai lang, lasi council atum kopi koson dong kam klemji ne lale nangtum chonghong lo. Pusi alangli pen nangpudunlo tame inghong, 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 inghong ta non pu-an tame lasonsi chemandetlo jo. Lasi nelitum abang ke kamatha keduklo, lasi mo anon lom, mobile tame lapuson YouTube along lahai pipine theklong amatsi organization atum lason keklem un-e kedam un-e kachongthui atum aphan lason kerapji aphan lason inut banghini lason theklong amatsi lapu kalilo. Itum ta la group bang throksi kedo along pen abang ke Rongpi sangho Harmon pen itum chingvaisi kalilo, itum abang ke ajat pen tame media atum akengri atum damra alangtum pen le ajat alam sitame kerap chohang nang pusi nelitum abang ke nanglitum along nangpatibok ke lahenlo jo. Nanglitum hala KATSSA asong aphan than nangpachinidam-etlo ma laso aputhak? O laso alam abang ke nelitum than pachinilo. Alanglitum pen kopilo nangpudun ke? Alanglitum pen nelitum aphan nangkipudun abang ke ajat sitame non nelitum tame klembomlo. Lasi chun kechunji angring do sitame bor-i rappet nang. Nanglitum ta un-an pen methang tame nangchibor-idunnon, nelitum ta thek-an pen nelitum tame klempo. Aling sitame council atum si arpudunlo apot, lasi council atum nang-ingjinso-i bo pusi alanglitum tame ning kethe nangpidunlo. Penang an achiklo inghongdet pen aphi tame ako neli tepi abang korpu lapu kalilo, non abang ke Tijiri Dharma aphan vangpo pusi 10,000 hadak pinangji pusi nelitum aphan phone pen nangchingkilo. Lapen laso phone pen nangchingki abang ke Tisso sangho. Laso Tisso sangho abang ke amen kopi koson ne labang ke neli tame thangta chinine. Tame lapu Tisso atum ta do pusi latum pen klem rappetpo. Lapusi 10,000 atangka abang ke nang nangpidun metik pusi neliphan phone pen tame lasonsi nangpulo. Tame neli abang pulo tepi poisa avepinlo non abang ke. Kosonlo ma? Te ne 5,000 nangrappo, 5,000 le nang nangthonnon pusi, ante lapu pulote pu amatsi neli ta bikron chojor chot sitame parok along chohangsi la 5,000 tangka abang ke neli ahem si thondamlo. Pen hala 5,000 abang ke alang nang nangrapdunpo pu pusi la 5,000 abang ke nanglo tepi pu, o lake ne paplengponpo pusi alangli neliphan nangchethakdunlo. Amatsi neli tame deho nang hakhalo. Ne nang ke abangphu ta prek ta kali, ajat ta kali, hem ta hem isi avelo apot. Lapusi ne ke nangphan ning chethelo tepi, o ning chethe atenglo ti ne ta nangklempi abang ke chokji mathari. Pleng ta plengji. Amatsi neli ta an pidunlo pusi ning kethe pen inghongbomlo jo. Halaso ahut komatne officer amen en ma alanglitum? En-e. Laso ahut abang ke la neli 1,20,000 kepapleng aju abang ke neli ahem si thondam, neli methang achor ta chiponlo. Lapen neli mu Langtuk, alanglitum abang ke tu kadai chelangver mesi alangphan tame neli chiponlo hakhi pu hisap. Si laso aningve abang ke neli 60,000 lo neli kipi. Komat arideng si pilo? La neli tepi Sadona. Sadona. Arideng lo. Oh. Lasi hala neli mu abang arjulo tepi nangte nang komat officer pensi nangkachingki ma? Jongsi Rabha pen jongsi nangchingki pulote Rabha pen ong abang ke ne ke close piklo. Si ne ta nangrapdunpo pusi hala neli mu Langtuk abang tame laso alam nangpudun. Oh, mo jongsi chunche pulote mo ne nangthanpo he. Jongsi akam nangpachunpipe pulote mo ne nangthanpo. Mathan ne thanthe ne labang ke neli ta chininedetlo jo. Nanglitum la-an atangka konat pen kiri dam bes nangtum pilo? Neli labangso tangka ke neli bikron asap kachoklemdun do. Lasi la bikron tame ningkan isi keklem pen kelong tame lapuson advance chohangpo ningkreng apot te laso preng chitu phak titilo. Pen dorde si neli hidi tame rong abang ke ador komsom apotsi haphri isi alongle abang ke neli bondhok lapusonsi chopisi la 1,20,000 atangka neli paplenglo. Te laso hidi alongle neli ke cheng ako abang ke ningkan isi pen ne nangchevoidetpo. Pu amat tame non pu-an tame neli chevoi longle lang. Jo lapuson an neli keduk. Lapusi avepin pen si neli ke lahai kabor-i pen apotsi la nangpachunpi thek asonte pusi neli ke alangliphan sitame non la nanglitum angno, press atum angno tame neli nangpachiningridun kangtung abang ke lahenlo jo. CM aphan nangli ahin pen pini chiningridun? CM aphan abang neli kachiningri kangtung abang ke lahenlo. Lasi non nelitum anchot kali. Akaprek kaprek atum ta lapuson kemanghu pen long nangji pu pen kamatha pen ajok tangka kedam ta dopik. Lapusi nelitum pen pen lapen la non kesung kachetong atum an aphan alangli amatsi in charge lo apot kanghon pen kangjinso pen lahai aphuthak nangklem bithek nangrap thek asonte pusi alangliphan sitame neli pen chini jangtung abang.